Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nekogaš desingja pe. Ko jekh gav živinela sine jekh šejho, skromno manuš. Manuš kova so sine čorolo. Manuš kova so sine le romni jekh hem nekobor čhave. Manuš kova so živinela sine agjaar so sekova sabaj iklola sine pe toverea hem džala ki šuma. Pharavela sine kašta, hem odola kašta biknela len te šaj te obskrbinel pe familija. Jekh dive vakerela ov po slučaj. Vakerela, iklilum sabale rano, sar sekova jekh sabaj. Sine but bavlal. Lelum, vakerela, mo tover, hem gelum ki šuma. Pa vakerela, taro jekh puti vazdingjum, vakerela, mo šero ki nebesa, hem vakergjum: Ja Rab, tu džanea, te na ovel akaja mli phuri romni, te na oven mle akala čhave kova soj tane bokhale, me ne bi džava više te kerava akava. Džanea soske tu, Allah, ma nane ma više takati. Nane ma više sila. Me kokala više bangile taro akava. Phari leski buti, pharo više te kerel odova. Ama vakerela, mora te kerav. Pa vakerela, lelum man, hem prodolžingjum mo drumo. Sa dži kote na aljum, vakerela, ko jekh than, kote so, vakerela, vazdingjum mo pogled ki jekh granka, pošto šungjum nešto deka dvižinela pe. Pa ki adaja granka, vakerela, dikhlum sar jekh sap tano pakjardo ki granka, ama korolo. Korolo sap. Hem vakerela, phravdoj tano leskoro muj celo vreme, mange sine čudno. So kerela akava korolo sap phravde moja? Pa vakerela, taro jekh puti desisalilo nešto so smeningja mo životo. Dikhlum i mudžiza e Allaheskiri tebareke ve teala. Sar o Allah tebareke ve teala obskrbinela pe stvorenien. Vakerela, o korolo sap bešela sine ki granka, hem phravdo muj leskoro sine. Pa taro jekh puti, vakerela, dikhlum sar tari nebesa hulela jekh tikni ptica. Hem vakerela, agjaar ine hulela, mukhela pe tari nebesa, pravo andre ko muj, vakerela, khuvela e zmijake, e sapeske. Hem vakerela, kaja gltinela le. Pa me, vakerela, vooduševimo taro slučaj, hem vakergjum: Subhanallahi ve bihamdi. Ja Rab, tu sikavgjan mange sar hraninea te stvorenien. Akava sine sap, kova soj tano korolo. Phravde moja džikerela sine piriska, a tu e ptica tari nebesa huljargjan la, pravo andre leske ko muj ingargjan la. Vallahi, ja Rab, tu džanea deka mi snaga više na džala, deka me našti više akaja buti te kerav. Ako tu akale sape, kova soj tano korolo, obskrbingjan le, bešindo ko akava than, vallahi, me sium popreči man te obskrbine. Ni harica sumnja nane ma deka tu man ka obskrbine ma. Pa vakerela, lelum man e toverea, na gelum te pharavav kašta adava dive. Irangjum man khere ki mi romni hem ko me čhave. Koga dikhlja ma, vakerela, mi romni, čudno, vakerela, dikhlja me, vakergja mange: So i buti avdive, soske irangjan tut bizo kašta? So ka han o čhave? Pa vakerela, me, vakerela, rahati vakergjum lake, ako o Allah obskrbingja e zmija koja so sine koroli, ka obskrbinel ma sigurno manda. Oj, vakerela, čudno dikhlja ma, hem na sine lake jasno so i buti. Pa vakerela, bešlum, taro jekh puti, vakerela, khuvela mange nekoj silno udar. Phragjum o udar, so te dikhav angla mande, vakerela, mo komšija, kova so sine dosta barvalo, sine le dosta stadija, dosta hera. Pa vakerela, ama ov sine poznato taro adava kozom sine škrto, kozom sine cecija. Na sine le šužo ahlako e manušencar. Pa vakerela, me koga dikhlum le, vakergjum: Kuzne akava, soske alo, so mangela mandar? Pa vakerela, vakergja mange: O Abdurrahman, šaj li, vakerela, te de man to her te služina man avdive lea, pošto isi man but buti, pa vakerela, ačhilum, vakerela, harica te de man to her. Pa vakerela, me ko momenti harica razmislingjum, soske adava her tano edinstveno nešto so isi man. Lea džava pala ko kašta, tovarinava le hem anava le. Ako nešto kergje e hereske, značinela deka adava da posledno so isi ma, adava da ka dav le. Ama vakerela, pučlum le: Dobro, vakerela, komši, vakerela, tut isi tu sa adala hera, zar dži ko mo her ačhiljan? Pa akava vakergja: Sa i tane zauzime, trebela mange jekh kod više. Adava i tano tlo. Ka de mi ili na dea ma? Pa vakerela, me vakergjum: Ja Allah, me ka dav akava, sebepi tlo, a tu sigurno nae te mukhe man agjaar. Pa vakerela, dengjum le here, akava lele here, hem džala ki jekh peštera. Khuvela andre ki peštere, heren mukhela len avri, ki adaja peštera andre garavde tane sa kjupija zlatoja leskoro barvalipe. Ov lela odova kjupi e zlatoncar, tovarinela upra ko her e Abdurrahmaneskoro so lela le, hem akana ki krajka koga sa više tovaringja upra ko adava her po barvalipe, bistergja pi stadik andre ki peštera. A, vakerela, ka dža, vakerela, ka lav mi stadik. Prastala andre ki peštera, odredba e Allaheskiri tebareke ve teala. Te lel pi stadik, a ki peštera perel o bar, perela jekh bar upra leste, hem mudarela le ko than. Adžikeren o hera, adžikerena, nane len koj ka vodinel len. Taro jekh puti o her leskoro, e Abdurrahmaneskoro, korkori lela pes, hem hulela tari planina natel. Okola da heralea sarine pratinena le, hem vakerela o Abdurrahman, akala taro jekh puti šundile če kojra herengere but hera. Akala alo mo her, vakerela, angla mande ko udar. Džanela, vakela, sar te alo peske khere, pošto ov mancar phirela ko adala planine. Pa vakela, me koga phragjum udara, dikhava mo hera upra leste, vakerela, pherdo nešto isi. Em panda hera. Pa vakerela, me koga lelum te dikhav, samo so cidingjum, vakerela, i čerga, khugja man, vakerela, e zlatoskiri svetlina pravo ko jakha. Pa vakerela, vikingjum e romnjen, vakergjum: Sigjar, sigjar te ave te dikhe so obskrbingja amen o Allah tebareke ve teala. Pa vakela, koga ali romni, me vakergjum e romnjake: Dikhea li, mi romni? Vakergjum tuke li, ako Allah tebareke ve teala obskrbingja e korole sape, sigurno ka obskrbinel ma man da. Ake o Allah obskrbingja ma. Pa vakela, lelum jekh delo taro odova zlato, a vakerela, o ostalo ingargjum le, vakerela, ko namesniko. Objasningjum e namesnikoske sar bešela o bukja, pa o namesniko pretpoznangja deka okola da hera tane o ista hera adale komšijaskere. Gele, vakerela, ola te dikhen so ulo e komšijaja, arakhle e komšija deka preselingja. E, vakerela, so kergja, vakerela, o namesniko, pošto e komšija nane le naslednikija koj te nasledinel leskoro barvalipe, o namesniko vakergja: O leskoro barvalipe ka bešel ko Bejtul Mal, kote soj tano o barvalipe muslimanengoro. A vakerela, tuke, Abdurrahman, odova so isi sa upra ko her tlo, adava i tano tuke. Soske tu adava zaslužingjan le, o Allah da le obskrbingja tut. Pa vakerela, me radosno irangjum man ko mo kher, hem vakergjum e romnjake: Dikhea li, romnije? O dajandipe sprema ko Allah tebareke ve teala tano o najbaro barvalipe. Me iskreno dajandingjum man upra ko Allah tebareke ve teala, hem o Allah na mukhlja amen mazmi. Pa počmingja te del sadaka. Počmingja te del o barvalipe ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Hem kaske hem te del sine, isto lafi vakerela sine: Dajandinen ko Allah. Te dajandingen ko Allah, o Allah nae te mukhel tumen mazmi. Ko pazari iklola sine, ki džamija koga bešela sine, non stop vakerela sine sarinenge po slučaj. So mangaja te vakera akale videoja? Ma sikirin tut. I rska tani tuke obećimi. Panda koga sian sine te dajake ki utroba. Ako Allah tebareke ve teala akale sape, kova soj korolo, tari nebesa ptica bičhalgja leske andre ko muj, tu mislinea ka mukhel tut mazmi? Tu mislinea ka mukhel te čhaven mazmi? Tu mislinea ka mukhel te familija mazmi? Na. Zar o poslaniko alejhi salatu ve selam na vakergja: Sekova jekh maksumi bijangjola pe rskaja? Nane te preselinen, vakerela o poslaniko alejhi selam, sa džikote na hana tumari rska. Ma sikirinen tumen. Ali džanena li soj najbitno? O dajandipe ko Allah tebareke ve teala. O dajandipe ko Allah tebareke ve teala kerel ogromno čudija. Sar so kergja čudo akale šejhoske. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.